Dav eo amezeien hag ez eus un istor war ar parkad douar. Hag an douar a zo un tamm talvoudegezh hein. Goude ma vije hep parkañ lann-bil e-barzh met talvoudegezh n'eus memestra, setu. Gwelomp penaos en gav ar paotr da c'houlenn ar plac'h da zimeziñ. Ale, deomp da welet. Amañ 'z eus den ebet e-barzh en ti ? Ha Stefan n'emañ ket aze, Katellig n'emañ ket ivez. Ha ya, Stefan d'an eur-mañ avat a zo oc'h ober e labour ha Katellig avat a blij dezhi entent dezhi moc'h-bihan a-raok d'ober ar c'hast-skod a-raok e boan-lein, ya setu. Me oh ez arin ket avat, c'hoant am eus gortoz da Ya, ezhomm am eus da lakaat anezhañ. O sañtañ, amañ 'vez poltriji kaer avat e-barzh en ti. O sañtañ Stefan, e treiñ douar amañ gant e gezeg. Oh, mar d'an holl div gazeg vat en deus aze avat. O ya, gwelet em eus bet ar re-se e-barzh he c'honkourioù lun ha Pantekost hag ya, c'honkourioù bras e reer ganto. Oh, div gazeg vat en deus aze avat, ya. Ha ya, me ar park zo bras ivez eno memes oh la la, o ya, en deus labour. O salta, paotr Katellig amañ, paotr Katellig amañ ec'h ober he fas kentañ. O ma Doue benniget, pebezh patrez kaer e vezo hañ ! O ya 'vat ! O Katellig ! O ma c'hellfen kaout honnezh da fortunañ. O Katellig ! O o ya emichañs, emichañs ! O. Petra eo ? Ha ? Ya. Petra ganit da zont da welet ac'hanon betek ma zi amañ ? Gwelet a ran Stefan eo den ebet e-barzh un ti, setu 'm eus kavet gwelloc'h gortoz rak ezhomm am eus avat da welet ac'hanout, ya. Faota ? Pegen brav da zined ? Eh, ma ket poent gouzañv koulskoude ? Nann, nann Stefan, me zo deuet ezhomm am eus da gaozeal ganez un tamm bennak 'm eus da c'houlenn diganez. Bon, deus da neuze d'an daol emañ paket ganin. Ya, etre kamaraded, ya. Ha va zi kredig aze, va zi din-me. Allez, deus. Ha. Oh, paouez, paouez. Oh, ya. Trinkañ just, Stefan, ya. Etre kamaraded. Allez, yec'hed mat deomp, hein ? Ya. An amañ avat. Hey, ha bremañ e vez glepet tout da c'houzout. Na rin tapet dalc'h nevez ganez neuze ? Stefan, me zo deuet da... Ya, me zo deuet da c'houll, da c'houll, ya, da c'houll. Ma gast eo dezho Kermaer. Ma depend eo dit kaozeal fraezh ganin, mod all ouzhin dra-benn. Allez, lâr din, petra eo ? Gouzout a rez, Stefan, bep gwezh ma'm eus bet ezhomm un dra bennak diganez e peus bet roet din Ya, nemet d'an eur-mañ hag hiziv eo troet va spered o gastal hag emañ an daouarn ganeoc'h. Ha daoust ha n'eo ket deuet emañ an ibil gant da c'houlenn arc'hant diganin ? Yann Daou e c'helloc'h bezañ sur tout hein. N'eo ket e gwenn toull zoken. Ran da baotr, depend eo dit kaozeal sklaer din, Met gouzout 'm eus 'ta on bet rivinet warlene. O petra Stefan? Te rivinet? Hanter rivinet un nebeutañ ya. Oh! Piv 'ta? Paper ruz 'm eus anket gwerzhet da goll. Un ti foll. Met n'eo ket an dra eo, Stefan. Ya met, a-viskoazh 'm eus kollet va c'hleñved ha tout bihan da heul. Un ti foll adarre. N'eo ket an dra-se eo. Peoc'h, peoc'h 'ta. Hag ur bernier patatez sioul hanter war an hangar 'm eus ket gellet gwerzhañ anezho. Ha peoc'h, koll daou. Selaou ganin, Stefan. Sellout 'ta, ha gwashañ tout, ar c'houarnamant zo krediñ gwashoc'h-gwashañ n'omp ken. War c'houarnamant? Ha spontus eo ar c'houarnamant 'vat hein. Oh ya 'vat. Oh Stefan, war ar poent-se emañ mevel hon daou eh en em c'hein din e krog ivez. Met perak ne teus da c'houlenn arc'hant digant un den n'en deus ket holl peadra nemet un tamm roched zo war e gein? Oh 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 Stefan, selaou, me n'on ket deuet da c'houlenn arc'hant. Me n'on ket deuet da c'houlenn arc'hant. Gortoz, mont a ran da lavaret din, endervezh ma pezo ezhomm, deus d'am c'haout, me 'sikouro ac'hanout. Me zo deuet Stefan da c'houl. Ya, me, me zo deuet da c'houl, da c'houl, da, da, da c'houl da verc'h, da zi, da zi, da, da zi, zi, da zi, da, da, da fortunañ, ya. Eh, da c'houlenn petra? Da c'houlenn ma merc'h, met lavar an dro da welet ha komprenet mat em eus. Stefan Kervinadeg. An enor vras em eus da zont da welet ac'hanoc'h da c'houlenn diganeoc'h ober ar blijadur din da gaout ar vadelezh da reiñ din ho merc'h Katell da zi da zi zi da zi da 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 fortunañ ya. Mat sav, ya lavar din diouzhtu. Gouzout a rez pegement a garan ac'hanout, prest atav da reiñ dit pep tra. Hop, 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 hop. Evit ne dalc'han, hein, Stefan? Ya, atav em eus bet lakaet ac'hanout, evel evel displeget ma mab. Met petra a ran-me amañ? Me zo un den kozh dija, deomp da buan hag a-stratell. Eh, Stefan, kaout a ra dit e lavaro ya? Sur lavaro ya, penaos lavarfe nann. Nann d'un den ken brav, ken desket, ken kre. Mont a ran da glask anezhi, sal. Oh, salver Bedilhet. Ha setu me va-unan ha ma lâret nec'het marv. Oh, hag e santan ar grenerezh aet o kreiñ ennon hag ar riv o sevel din penn-da-benn a-walc'h. Hop da soñjal, Dabord emañ Katellig aze a-zirazon hag ne ouezin ket a oa petra da lavaret dezhi. Ho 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 N'eus ket bet goulennet biskoazh maouez ebet da zimeziñ. Ho Emichañs ne bakin ket a vaskaoc'h da lipat na bazaroù na gêr betek homañ. Nann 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 Eme Ma rak ma choman evel-henn va-unan hañ va-unan e-pad nebeut bloavezhennoù c'hoazh a-benn ar fin e troin da paotr yaouank kozh. O ya avat, a-benn nebeut amzer amañ, hañ va-unan, hañ Ez aio an dour diwar ar vanatez ha neuze an taol-mañ neuze lec'h. Ha nann, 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 n'eus ket a dortañ, n'eus ket a dortañ, dimeziñ a rankan. Ya, dimeziñ a rankan. Hein? Ah, voilà. Evidemment, je suis da sikour. Mais, Katellig kennebeut, n'eo ket ken ar plac'h yaouank deus ar re yaouankañ ken ivez. Oh, n'eo ket marteze deus ar re vravañ, met an dra-se avat ne ran forzh ebet. Me 'gav mat eo da labourat-se. Oh, liv ar yec'hed warni. Oh, ar spered a oa dezhi avat. Ha petra a gavfe a c'hallfen da gaout ouzhpenn, hañ ? Met Ar pezh a c'houzon avat eus amañ zo degaset da soñj din ez eus ur wall garakter ya gwall garakter he deus met ya gwall baour eo zoken ne laosk ket anezhi ganin. Pa deuio du-mañ da verc'h-kaer e toull ar veuleun e vezo lakaet da vale eeun. Ah ya, me avat a chomo ar mestr en ti, ya. Ah, met setu aze, n'eus ket bet goulennet biskoazh penaos e vez graet, penaos e vez graet. Emichañs ya em eus lavaret dezhañ pa ket va zad eo houmañ nann, da lavaret da lipat evit mont d'ar gêr nann, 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 dimeziñ a rankan ya, dimeziñ a rankan ya. Rak-me krog en un daol greñvoc'h ha klañvidik evel ma'z on ya atav poan en tu bennak. Poan gein pe poan benn pa vez cheñch loar pe cheñch amzer, poan gof pa'z an da evañ un disterañ gant e gwin. Hag va Doue, va Doue, un disterañ tra da neuze o lakaat va ervennoù da grenañ. Oh, evel bremañ-se ne weloc'h ket amañ kroc'hen va lagad kleiz o lampat, o lampat hag o lampat. Oh, hag e santan ur pistig amañ en em bruched. Hag e ra din e-giz ma 'm bije paket un taol kontell. Oh, met ar gwashañ eo en noz, en noz pa'z an d'am gwele. Kerkent ha pa 'z on astennet war va gwele, setu aze emañ ar pistig-se aze adarre dindan ma bronn dehoù hag o sevel betek va skoaz kleiz hag o tiskenn d'am c'hostelloù hag o tiskenn d'an traoñ betek va ler. Oh, va Doue, va Doue, va Doue ! Oh, setu me er-maez eus va gwele ha da vale Ha da vale dre an ti, ha bale, ha bale, ya, oh, hag e pase, ha setu me d'am gwele adarre. Unonded, ha kerkent, bec'h adarre, ar pistig en tu kleiz em talmas, oh, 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 hag o sevel betek va skoaz din hag o tiskenn, o tiskenn, hag atav d'an traoñ, hag atav d'an traoñ. Oh, va zalver! Oh, nann, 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 'zeus ket da dortañ, 'zeus ket da dortañ. Dimeziñ a ran, ya, dimeziñ a ran.